Dak ke ahok hak ke non amat ateng ke bang ajat ke vote si thurlongle. Non abang ke laso kethurlongle abang bat thudetsi seat 10 abang ke bang ajat aphan pidetpo. Kali, lason ke kalilo. Himanta Biswa Sarma atum si bang a-list bonai mate. Si la seat 10 ke konat ma bang ajat ke-ong adim seat 10 bonaidetpo. Lasi Karbi Anglong CEM ta Tuliram Ronghang si last ke cholong chotpo, anpar ke Karbi cholonglo CEM bang ajat detpo. Laso apotsi nelitum ke puthit seat 10 kelo, isi seat ta pinangne, seat ni ta pinangne. Hemprek longle tik ke. Choi si chelar chotlo. Congress atum BJP a-president Mongal Sing Timung pen chenglo. Tuliram Ronghang CEM pen chenglo. Angton kali sa ke-ongdung abang ke atum BJP pu chitevar. Neli jok aphan ta sorsa ingtungte, jok aphan ta ro ingtungte. Non ateng pulote ke neli ke 16,000 pulote neli kachitim abo si bang. Central Committee kachingvai pen, Socheng arat aphan kachingvai pensi neliphan nangketoidun. Haidetlo pulotangte ASDC atum akemang Article 244A Bharat kachari aron ateng pen Hemprek longle tik sangse poriborton pu alamthe abang ke klempon pu asonte mepik kali. So nam poriborton. Angno nat abang ke arong pi pakka, arlo nat abang ke bhanga singa. Ta non BJP sorkar ahut abang thu ke puthudet. Adhormo ta isivet nangji. Alam ta isivet nangji. Adhormo ta Hindu, Hindustan. Alam ta Hindi alam si ningje nangkok pusi. Kardom, pini Karbi Daily News pen chihut chipot ajai mek along neli Thare Mono Singti. Pini nelitum chihut chipot ponji lake non kevangji MAC kilik aphuthak. Lapen nelitum chihut chipot pon-ikji lake Socheng havar pen non MAC kilik kachepate along, kilik kachepatedunji abangphu, ASDC pen kachepatedunji abangphu Ramsing Terang. Lasi pini nelitum chihut chipot ponji Socheng havar along kosonsonsi labangso avarmon lapen pirthe Karbi longri along non MAC kilik avarmon heihui aphuthak. Lasi Terang sangho kechengsi nangliphan nelitum Karbi Daily News a-channel ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Kardom. Terang sangho nangliphan kechengsi karju mate neli kachini kangtung abang lapu henlo. Nangli lamthe kechengsi nelitum Karbi Daily News kelang Karbi Anglong arat aphan thihek pen pachini-ikji ma? Aphrangsi Karbi Daily News aphan abitung aphan neli ahin pen nangphan kardom pilo. Kardom. Non abatai Karbi Anglong Autonomous Council election kilik along Socheng along pen ASDC a-party pen neliphan Central Committee kachingvai pen Socheng arat aphan kachingvai pensi neliphan nangketoidun. Lasi neli ke haidetlo pulotangte ASDC atum akemang Article 244A Bharat kachari aron ateng pen Hemprek longle tik sangse parliamentary along, extra parliamentary along sitame nelitum kaita chethan ponbom, lasi sorkar ahem along neli laso alamthe aphuthak jaidun verji. Lapen ke neli election haidetlo pulotangte neli duty as elected representative a-duty abang ke Socheng along a-voters ASDC le punon, BJP le punon, Congress le punon, ba kaprek independent party le punon. Neli haidetlo pulotangte neli kadokave party aphan sitame neli rai ponji. Sorkar ahin pen pisi kerap nangji ma, neli elected representative mandetlo pute neli abangphutin pen ning suni hi pon ripin pensi neli rap pon-ikji. Terang sangho nangliphan neli puthot akarju. Non MAC kilik kachepate along, Socheng along kaprek kaprek rat chari asong atum asonsi BJP, Congress, APHLC atum ta ingtang kring asonsi theklong, lasi nangli labangso along ASDC pen kachesik kachedang aphuthak rat aphan pachini-ikji ma? Neli ke ASDC West Karbi Anglong a-president penak. Kalang. Laso apotsi neliphan ASDC a-party chot kali, BJP a-party, Congress a-party, independent a-party, kadokave Socheng arat an sitame neliphan nang respect. Lasonsi neli thekponlong. Kalang. Lapen neli sitame ningso ninghi bangphutin ponpedet apotsi neliphan pini a-party tin atum sitame non amat keklangbom pulote neli mense ek number dambom. Lasonsi theklong. Kalang. Tangte, Terang Sangho non ilitum Socheng havar, ilitum Dongka pen lapu Hamren an kevang ahut nanglitum labangso ahavar along penang an tovar kacheleng mate development aputhak ke ave penang pusitame non ilitum India, Assam mate ilitum Karbi Longri angbong pusitame poriborton sorkar si kachariklo, poriborton sorkar labangso poriborton atomon labangso ahavar along nangkejapjedet aputhak nangli pi pu-ikji? Poriborton pu alamthe abangke klempon pu asonte mepik alam. Sami nam poriborton. Nam sikari. Lasonsi pini BJP asorkar atum nangchoklem rong pen ajoine Karbi Anglong adang pi arat sami ning oilak. Lapen Dongka pen Hamren tovar ponjot kelo. Kalang. Pini abangke angno nat abangke arong pi paka, arlo nat abangke bhanga singa. Kalang. Lasonsi theklonglo, laso apotsi pini nelitum campaign kedam an sitame Socheng arlo jasemet pen. Ako pen atovar pulote Hamren pen ha Rongchek an ke kilometer 21. Lapen ako akaprek atovar kehut ponthu pulotangte Socheng arlo abangke 1989 ASDC sorkar kedo pensi aklong kaprek ke nelitum tovar hut pon. Hut pon thai pule chipu sita henone. Nelitum patang un-e lang pusitame, black topping kuri un-e lang pusitame nelitum atok ano sitame ASDC party asorkar kasolai bom nelitum hut pon thai, klem pon thai. Lasonsi theklonglo. Tebon sitame kopai kelangno pen ajoine party hi anabong kechedongdai pen aphi abang sorkar ingbodet pen aphi ke Congress sorkar dolo ningkan 15, lapen non an BJP sorkar dobomlo, latum akaprek atovar ke-et ponthu ketheklong. Avedet pu an ke kartang sita kompik lasonsi thekponlong. Terang Sangho, nangli komantu pensi bangso rat chari asong mate khei apharman karjapdun-iklo? Neli ke kechengsi 89 aningkan pensi chengdunlo, 1989. Halaso arni pen neli kamatha ke neli non ason election kapathudun an chedandun nangji pu neli ning arlo chemathathe. Kalang sitame nangli ningkan 30 an bak ke do-ikpo rat chari asong along kengkam soselo. Sose chot. 1986 pen non an pulote, kalang. 35 parelo, 36 kengkam chejorbomlo. Kalang. Kalang. Tangte nangli la 35, 36 aning arta la rat chari asong along khei apharman keklem. Hala asong angbong nangli Karbi akhei mate longri kachelar kopi an thekthek-ik longlo? Neli ketheklong ke ASDC aparty klangkle aphrang ke Jonota punon Karbi Adorbar punon akaprek kaprek atum ningkan 38 bak jari-etlo halaso ahut. 38 aphisi ASDC asong ke sorkar nangdolo ningkan 12 an. Kalang, ningkan 12. Lasi ningkan 38 aphrang a-government atum kosonsi kachari ma la aparta ASDC ningkan 12 keklem abangke double, triple sose lason akamsi klempon nelitum thekponlong. Lapen ako nelitum power ingbodet pen aphi sitame non an ke ningkan 20 abatlo. Kalang, kalang. Lasi hala nelitum ASDC ahut komhek a-budget pen lapu-an akam klem un pulote 1995 1st April, ASDC both state and central government, laso pen ASDC, KSA, KNC lo chetok. Lo chetokdet pen nelitum 30 department an Karbi Anglong aphan vanlo. Vandet pen abangke tangka ta nangbatlo lapen nelitum Diphu Govt College a-professor Rongbong Terang aphan Jotson Bey CEM pusi nelitum appointment pilonglo. Kalang. Lapen chenglok ongdung officer 3F basis pen nelitum officer atum mane sakori pi-etlo. Lapen ke ako pudamlo pulote nelitum LP teacher ke hala Semson Sing Ingti district ansi nangdunbomlo, longle patta Semson Sing Ingti district ansi nangdunbom a-department lo. Nelitum ke ako lahai education department atum ke higher education anta nelitum ke Karbi Anglong atum lasonsi alongsi vandetlo. Lapen anchot ta kalilo, netum ke kadokave ta mane kamatha dam pulote jen state lo bon. Amen le state kalilang pusitame laso power council along netum van-etlo. Vandet pen aphi jongsi ASDC sorkar dobom lang ason pini arni an ke state ta longthu-etpo, la ta isi lo. Hini abang ke lahai department jongsi dak fully exhausted pulo tangte, dak ke youth section atum bisi koi, sakori bakori pen chenglok, kadokave Karbi arat atum ta anuttin aphan ta netum hemtun peplang pame thekji apot. Kalang, department atum jakong chepherangre ajoine abangsi non abang ke asapso katikup abang dochat lapuson iklo. Kali. Alamthe abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along kachari aron alo ketok do. Elected representative atumsi Karbi Anglong Autonomous Council along nangkele atangka asakori kadokave angtur do angtur ave ke Karbi Anglong Autonomous Council elected representative atumsi klempon nangpo pu ketok do. Sita pu ko dothulang abang ke dak kachari bom MAC, CEM, EM atum jongsi state government pen nangklem ta chok pulote, hapu nangklem ta chok pu ketok do ko. Laso apotsi regional party jongsi sorkar dolo pulote lake methangsi dak fully exhausted longko. Lapen ako National Party, like Congress, BJP atumsi nangcharilo pu atum ke high command alam dokok pusi atum sita state nangsolai dat tame apot nangsolai rong apotsi pini lahai department abang ke isi pen isi, isi pen isi power mukha abang ke, lahai state ating akengri chivung ponthu-et. Kalang, Terang Sangho neli nangliphan puthot karju abang lahenlo. Nangli pu-an aningkan khei apharman karjap, arjap thip, khei asong japo binong, nangli penang an Karbi longri aphan kachinghon, Karbi longri alam mo chini, lasi neli kachini kangtung abang ke lapu henlo. Ningkan 12 ASDC longri charidet pen puthot ningkan 15 Congress asorkar ta longri chari thulo lapen non puthot Bharatiya Janata Party atum tame longri chari bomlo. Labangso angbong longri kachari mate longri akacheprek, longri alir kachelar kopuson iklo? Labang ke prekpik. ASDC atum ningkan 12 sorkar charidet pen abang ke Congress atumsi council along kachari. Latum laso council along kevang pen manghudetlo. Koson lo atangka ke-ongret. Latum keklem kamanghu pen ajoine nahok ason dopiklo. Karbi Anglong atangka laso nangkele an seme puthot state arideng kachevoithu kapangcheng, lapen department kachevoithu pen power kachepon kapangcheng ke Congress arni pen chengponlo. Lapen apar tame non BJP sorkar ke lapen ako akaprek a development akaprek poriborton. Congress ahut abang ke latum khei, jati, dhormo alam pupe. Pen amethang ta cho bang aphan ta pacho. Ta non BJP sorkar ahut abang thu ke puthudet. Adhormo ta isivet nangji. Alam ta isivet nangji. Adhormo ta Hindu, Hindustan. Alam ta Hindi alamsi ningje nangpo pusi kipu. Lapen ako jasemet pet Christian atum aphan latum secret agenda asonsi biponlo. Lapen ke ako khei so atum aphan secret latum asonsi bipon kapatu. Lasi neli arn sita ningjelo, je aphuthak chiri kache-e kosonsi mo arnisi ke Karbi akhei virdetji. Terang Sangho nangli non het kapinpur pon. India along non kedobom Bharatiya Janata Party atum abang ke isivet alamthe si ningje nangji lapen isivet adhorom si en nangji pusi nangli non nangpinpur pon tangte ilitum Karbi atum ason son ke ilitum cho-arpi chophejo akhei penak. Tangte labangso akhei atum pisi manikpo? Karbi akhei atum ke kopai mi pensi kereng chot. Aphrang India swadhin longle ko. Ingras atum kachari ahut, elong bojar along Karbi atum bojar kedun. Pinso arlo, anu thengpi do, anu rik do, arikong do, apini do. Amatsi laso areng kelok akhei atum abang laso along kedam ahut latum aphan prekjak kajati theklonglok pen ajoine si arjudetlo. Kinep si kehangdun anlo. Amatsi pi ajat lo, pi ajati lo jat ton prekjak. Amatsi o lake mikir. Amatsi halaso arni pen, o latum aphan, mo arnisi arni, latum akhei virdetji apotsi, laso Karbi, laso mikir atum aphan rai nangji pulote si mikir hil trek pusi bilo. Kalang. Kalang. Neli nangliphan puthot karju abang lapu henlo. Ilitum ASDC akai ahut penang an Karbi atum kachingrum mate kachingri lapuson theklong. Halaso abang, halaso ahut ke kachingri, kachingrum ajoine si ilitum district pusitame long-iklo. Lapen non akai ahut Karbi atum kachingri avedet mate kacheton avedet, eklai kavedet aputhak nangli pi pu-ikji? Neli laso aputhak kepu kangtung abangke, neli jok aphanta sorsa ingtungte, jok aphanta ro ingtungte. Tebon sitame neli Karbi akhei aphan isi ningdukpik lapen mekri jangring asonsi theklo. Alamthe abangke muhet neli isi alam ningje-etlo ke. Laso adet bi Semson Sing Ingti district kevanji pu kachehang ahut adhok atum kangnekdun choi kelangselet lasonsi arjudunlo. Lason thakthaksi ASDC atum sorkar kachari pen ningkan kre bala non momem sili om nangkangnekdun choi. Semson Sing Ingti pen kangnek choi, asonsi nangnekdun choi nangpudun tot ason atum dolo lasi. Non ako akaprek atum si charibom pute Karbi akhei ke alongri ta virpo, akhei ta virpo. Lasonsi thekponlong lasi laso abangke ningdukpik alamlo. Terang Sangho, non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kilik nangli nangtebokbok tanglo lapen lasi non nangli kachepatedunji ahavar Socheng along varmon koson-iklo, MAC avarmon? Socheng along abangke non batai abangke pudamlo pulote, jasemet Karbi arat ba Socheng arat atum kamatha abang prekche. ASDC atum ta Hemprek kehang pen chenglok, Hemprek longle ako sitame latum rat aphan klempipon pame puke lam kimi kali, chinitang alam. Sita power ingbodet pen aphi abangke Congress atum ta kipu abang netum ta Hemprek hang. Pu amatsi netum si kipiji atum netum along nangdunlo pulote Hemprek ke longdappikpo. Pu amatsi ASDC arat atum ba Karbi arat atum Congress along dunlo. Sita ningkan krepho charidet aphi sitame state abangke helopik alomlo. ASDC atum kevangtang department mai ha pacheponthu lam state. Laso theklongthu pen ako achoi si chelar chotlo. Congress atum BJP a President Mongal Sing Timung pen chenglo. Tuliram Ronghang CM pen chenglo. Angton kali sita ke-ongdung abangke latum BJP pu chitevar tha. Lasi lasonsi ketheklonglo je laso ateng si dambom pulote Karbi akhei ke kevir nen si dambomlo. Tebon sitame laso kevirji kedambom along kot abangke state atum Himanta Biswa Sarma pen chenglo. Assam ba state lapen ke central latum abangke jat sitame la election ahut pulote thurpakpo, kenam keret ta chiphaidetpo, ko ningkan pho aphan ke latum paper lepo, lasonsi keklem. Lasi non la development ta klemkle pute chinilo. Ta rat atum aphan kamapanghu abangke pidukdet lang aphrang. Pidukdet aphi, peboidet aphi lo pute chiki thai avelo pulote election kenamdet, namdet aphi ningkan pho kethang ta hanglonglelo. Lasi lasonsi theklong si non abatai abang Socheng along prekchet abangke laso abangke chechak un-elo pusi BJP arat, Congress arat, ASDC arat kadokave voters atum tame non phong chechak un-elo apot alternative ri nangji pusi kipu abang lasonsi theklong. Kalang. Ilitum Karbi Anglong apor kemolang damloklo abangte ASDC abangke klardak klarchen pensi ilitum thekdamlongji. Ke-ongdung atum ove kimi non ilitum asonson ke ASDC kilik kachepatedun along arjan ke-enpon, oso chihing arjan si enponpon. Lasi labangso aphuthak nangli pachini-ikji ma? ASDC aparty pen kamathapon abangke osomar chejeng ba osomar banghini pulote laso osomar aphan ora abang ave te laso osomar virdetji. Api apo atum jongsi inghonponpe te laso osomar virdetji apotsi laso osomar jotmo plot pen mo pethedung an laso atomo pen pangbar damsi nelitum ke Karbi akhei, Karbi Anglong arat aphan lasonthotsi kapangbar ponsi osomar cherap arjan ke kebipon. Kalang. Non ilitum dak nanglitum Socheng ahavar along bangphu ko-an doji non itum MAC election ahut vote kejok longji abangphu ko-an doji? Non labang exact thanlo dak abangke kedotang apot pen adhok dabur abangke thanlo, voter list atumi tumi dik nanglelang. Kalang. Aphrang ke suri krepho bak dokoklo, sa aphi kethanthu dothukok. Lasi laso kethanthu ko-an neli langlelang. Langlo lote neli ako thanthu thekji. Tumi tumi dik an ta thanbom. Kalang. Dabur atum mane, lasi la exact voter list neli longlelang. Kalang. Nangli non MAC election kachepate along phai ko-an abangphu avote long pensi nangli chephaiponji pu ningthe do? Non ateng pulote ke neli ke suri krethrok pulote neli ke chitim avote si long. Chitim avote si longpo. Tangte nangli abang kehaiji abang ke angtingthe pik chenamlo. Tangte Terang Sangho nangliphan neli puthot kachevanglo. Nangli ke khei songjapo binong, nangli barim pen ta khei aphansi kachesongpi. Lasi non nangli non niphong MAC jongsi chephaipondetlo pulo tangte Socheng ahavar arat aphan, Karbi Anglong arat aphan khei apharman nangli akachelar, akemesen akrong kopi matha do-iklo? Nelitum ke aphrang mana thirklong. First ke 244A ka-implementji aphan klem ponpo. 244A implement me ako klembom among seta government akhi chonang chodun long nangkokji, bangphutin a voter list along amen kedotang ahemtun tin seme cholong nangkokji pusi nelitum ke la sorkar pen nangkele atangka seme nelitum gaonbura ahem ha branch sabran along ponsi lason scheme nanglerok mat aphansi pinangpo nangtum arong pu nelitum arong gaonbura branch atum alongsi nelitum ponsi kedamtang anta lasonsi pi ponpon. Lapen youth section atum an seme nelitum lo kethek aphai nelitum ke hisap det. Aphrang pen ta amen tok thai, nelitum ke matric pass abang ko-an, BA pass abang an, MA ke pass, doctor, engineer abang ko-an nelitum ke angton hisap detji. Lasi laso ke hisap det along pen nelitum ke laso voreng avarsai kipi pu seme nelitum ke keboinei aphansi nelitum ke sakori bakori ta pipon paphrangji. Ilitum ahavar, ilitum alongri along non kacharibom asorkar pen 2014 aningkan pusitame Rotno Sing ilitum along nanghumri-iklo, Dongmukak Higher Secondary pathu aklam along lapen puthot 2021 aningkan along ta Amit Shah tame nanghumri-iklo. Lapen pining le thot pusitame Loringthepi aklam along tame Indian Prime Minister Narendra Modi nanghumri-iklo. Lapen ilitum a-Karbi amuluk do-o, lakh lakh amuluk aphan lamthe chobai pen ilitum Article 244A nangpachun piponpo, alamthe nangningje piponpo, aputhak nangthanpo pu pen ilitum chetong longlo. Bonsitame alanglitum lamthe sita ningje kangke, pinpur kangke, anchot ta kali, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kethe kiding atum pusitame Karbi Anglong arat akar-i, amethang akar-i anta chipinpurdun haihe. Nangli labangso aputhak pi pu-ikji? Jasemet pet ke kecheng pen than thuklir nangkokpo, L.K. Advani Haflong si ningje kang, Deputy Prime Minister dobom ahut. Je Article 244A ke Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan kipi un-edetji alamthe ave pusi next halaso ahut a Prime Minister ke L.K. Advani kali, la next election dodet aphi lo pulote nesi Prime Minister choji pusi alang bhabi Prime Minister hisap si ningje kanglo. Lasi Haflong along L.K. Advani ningjelo, ako Kheroni along ta L.K. Advani ningje kangthulang. Rat amei along. Laso aphisi Rajnath Singh Dokmoka along ningje kanglo, laso aphisi Amit Shah ningjelo. Lasi nelitum ningje the abang ke L.K. Advani jongsi halaso ahut alangli piji pu ningje un pulo tangte, alangli le Prime Minister manthu det asonte pidet tahai pu laso abang ke dolo. Seta aphi tu ke manthu Rajnath Singh ta ho, mane Amit Shah ta ho kaningje abang nelitum bisas ave halaso arni pet ta. Laso pen abang ningje the ave. Ningje the ave lapen ako kedamtang 29 Loringthepi along India Prime Minister kevang aputhak kadokave Horen Sing Bey MP akehai ta ningje ponlo. Tuliram Ronghang akehai ta CM ta ningje ponlo. Je netum memorandum ta pidunji lapen haladak Tuliram Ronghang si laso memorandum porheji rupo Karbi Anglong aphan Autonomous State alam sitame than kangpo pusi kipu. Bonsitame labangso alamthe abang ke asap ta kachingbar avedet, athe mane alanglitum asapso ta labangso pinpur alo pajirdunde. Lasi labangso aputhak nangli pi pu-ikji? Hala CM pen Tuliram pen Horen Sing Bey kaningje aputhak ta nelitum ke aphi kengkeng ningjedun phitlo. Kalang. Je la India Prime Minister kevang ke dak amat ke latum pi kangke lapen ningje te kangke. Tebonsitame Karbi Anglong along India Prime Minister kevang pute kevang cheng first time choro nangji. Kalang. Lapen rat atum ta kemanghu pu kalilo. Tindun veklo, India Prime Minister kevang set pulote Karbi Anglong aphan eson bak kethan kangji. Neli pu kangtung abang ke India Prime Minister dak Karbi Anglong homoisa chinine lang ma. Jongsi chinilo pu asonte Autonomous State kehang ba separate state kehang atum dopik. Lasi ningje kang nangji pulo India Prime Minister je dak Karbi Anglong lapen Dima Hasao atum kemang kamatha pon amang abang ke neli Narendra Modi Prime Minister pen neli prapjin pen nangtum aphan nanghangsi nangpipo pu chak kang nangpo lapen ako longle lang ako sitame package amukha announce kangsi laso develop ji aphan nangtum longle ako sitame pu package abang announce kang nangji apotlo. Te ningduk alamthe abang ke lata klemkle, lata klemkle. Dak Karbi arat ba Karbi Anglong arat atum haladak kedun aning arong aji pen nangkachevoi apor ke abangphutin ta nangkachiru lapen kapasilur kangnek abang adim ke kachiru, lasonsi thekponlong pen pasilur jo lason media along semi theklonglo lapen lake kaji nang singtang alam. Lasi non dak hem chilerok aphi abang ke netum BJP akam klemklelo. Netum next alternative sorkar ri nangpo pu. BJP sorkar atum, BJP party atum si bisi laso alam ke ningje thulo. Terang sangho, neli non nangliphan puthot karju abang lahenlo. Ilitum Karbi Anglong voter list along pen keche aso atum aphan penang an ingthan ponlo. Lasi labangso voter list along pen kangthan pon aputhak akeme pusi nangli puji ma mate akhei nang mate chokchokche pusi pagi nangli labangso aputhak pi puji. Voter list kangthan abangthu lake jongsi kangthan thek pute mepik lang. Neli pudamde sita dak isi alam chini nangji apotlo. Je dak kedo barim Jiwan Pathak atum apo arni pensi dak kedo. Latum ke daksi amahang kethek. Halaso ko-an aningkan pen abangke dak kedo atum aphan ke bang ajat ta dokokji. Labangke mane aron kalidet asonsi manpo he. Tebon same neli pu kangtung abangke dak political award kali lake. Political party atum mane lake kaningje nangji kali je bang amen than thaisi netum vote thur atum pen netum chepehai pu abangke lake kamatha abangsi bhul lo. Aphrang election chepehaidet aphi, council along charidet aphi, government solai bomsi laso alam ke MAC, EM, CEM atumsi dak abangke chingvai nangji. Athe abangke pi apotlo kalang. Isi pen isi non abang akhei nangkechan bom. Labangke ning dukpik. Karbi akhei ke non ke bang akhei chingrumpetlo pute Karbi akhei si kekomlo. Tribal akhei si kekomlo. Pulotangte bang akhei ke nangkebat increase piklo. Sitame dak Karbi Anglong laso a-voters bang ajat nangkekam aret aputhak abangke dak kekhang atovar nahok ta theklongle. Dak Karbi akhei atum ke kechan sitame England chet lapen ke ahokpet pensi Karbi akhei ke pap pun aso kalidet pusi lason klep dap thekthedet. Ta bang ajat atumlo pulote latum abangke jasemet BLO atum along amen kethapdun tame poisa tangka anta ponpe putame ajep thapdun aridetsi amen kachethapdun lason. Lake mane arnivang si kam. Lasi laso aputhak abangke koson nangkepekom nangne labangke badu ke political party atumsi solution abang van nangji. Tangte sir, ilitum Karbi Longri along non, ilitum Karbi Longri ke Sixth Schedule area mate Sixth Schedule la khaiso inglongso atum aphansi keraikom alongri pusi penang an alo along mate thekmuchot thekmuchot atum along pen ili arjudun long. Lasi non ilitum alongri along longri kep mate inghoi kep abang keche aso aphan pidet nangli labangso aputhak pi pu-ikji. Lugaji tok patai thom an le hisap pon ta chogi. Yes, itum MoU tok 1995, 1st April. Aphi thu abangke hile kaman ke-ot asong atum MoS lo kachetok. 2011, 25 November. Halaso lo chetok along abangke nelitum party alam chepupe pinlo. Amatsi Assam a-Congress atum Rajya Sabha MP kethur epak abhut nanglang pu si Jagat Singh TASC MLA lang. Amatsi ladak pensi chenglo, vote epak nangpidun tha ASDC atum. Amatsi netum chingkilo, nangpidun nangji pulote netum aphan pilo nangpipo. Pu amatsi nangtum autonomous state hangbom apot, nangtum aputhak chingvai thu nang, pulo nangpo. Si ASDC aphan hangthulo pulotangte labangke apor irrelevant, apor nangchaji. Apotsi hile kaman pen kachesong, non Horen Sing Bey MP atum UPDS pu atum abang hangbom apot latum aphan le chingvai pen lo pachitok pusitame lake isivet lo. Pusi nelitum kamatha pensi halaso Jagat Sing Engti, Congress renglor ta kachingvai pensi Rajya Sabha MP aphan vote pidundetlo, pakvet vote pen haidetlo. Haidet pen apisi labang netum aphan vangsi process lo je UPDS atum hile kaman pen kachesong alangtum habit ingphat kachepechek lata kalang. Seta Karbi arat atum aphansi kapisung rong pini rong ta dosojo. Lason apot latum aphan rat along sorkar along lo pachitok ra vandetlo pulote Karbi arat, Karbi Anglong arat akesung pen ta jokpo, lapen alangtum ta chitim phat kechek pen ta jokpo pusi lo pachitok ra nang pusi ASDC atum pen chingvai pidundet. Amatsi la ASDC det pu neli pudamde halaso Congress lapen kaprek BJP party atum sitame chingvai rap sar amatsi bang akhei pen chingvai rap halaso lasi kadokave cherapdunsi UPDS atum aphan lo pachitok. Halalo, lapen aphi non second MoS alo chetok abangke nelitum halaso ta KNLF lapen akaprek kaprek asong atum aphan lo pachitok nangji pu netum neli ning avedetlo ASDC atum pen nelitum dak Hamren pen Diphu Karbi Anglong mane West East Karbi Anglong chingrumsi netum memorandum si kipi. Home Minister aphan, Prime Minister aphan, Assam Chief Minister aphan, Karbi Anglong CM aphan netum memorandum si submit. Latum aphan lo pachitok nangji pu. Pen itum pulo, laso lo chitok long kejok ta ali cho-en nang ba ali cho-en pen. Nangtum CEM EM atum ta nangchingvaidun non, itum ta dopo, apotsi latum aphan lo pachitok nangji pu. Sitame alo pachitokji ahut abangke neliphan abangke nanghangponpedetlo, ta to choklo hanghedet pu sita. Mane alangtum lo chitok abangke parlin phit. Parlin phit abangke dak abangke kadokave alam ke neli pudam petpedetlo, sita isi abangke chokche abangke 10 seat open for all. Open for all. La abangke kopulo pithekpo. Atheke a district kelongcheng si pu dak lake Karbi arat, Sixth arat aphan. Dak ke ahok hak ke non amat ateng ke bang ajat ke vote si thurlongle. Non tribal atum thurlongle. Thurlongle sita to menmen laso thurbom sita labangke pangtang thiplo pu lake non sita thurlongledetji apotlo. Kita sa non abangke laso kethurlongle abang bat thudet si seat 10 abangke bang ajat aphan pidetpo pen for all. Accha, seat 10, seat 40 ra 45 angbong pen seat 10 pidetpo. Lapen halatum kaningje ke lasonsi kaningje, BJP atum ke. Ha Karbi Arongpi rong helo bo. Karbi Arongpi rong pulote latum haihelo ke. Pu kali. Lason ke kalilo. Himanta Biswa Sarma atum si bang a-list bonai mate. Si la seat 10 ke konatma bang ajat ke-ong adim seat 10 bonaidetpo. Havar ke harason. Harok harason. Ba ha Kopli ason. Kopli ason. Bithung ason. Bithung ason, kalang. Langhin ason. Langhin ason. Ba Bokajan ason. Kalang, kalang. Lasi bang ajat ke-ong adim si seat 10 pulote bang ajat ke haivekpo, haivekpo lake jada party le punon. Kalang. Haivekpo. Lasi Karbi Anglong CEM ta Tuliram Ronghang si last kecholong chotpo, anpar ke Karbi cholonglo CEM bang ajatpo. CEM bang ajatlo pulo tangte Karbi akhei ke dak masi irdetpo. Laso apotsi nelitum ke puthip. Seat 10 kelo, seat ta pinangne, seat 2 ta pinangne. Kalang. Hemprek longle tik ke. Mo hemprek longlok aphi lo pulote labangke pithu nang. Ba dorkar pute district ta pithu nang, seat longlok aphi abangke. Kalang. Lahelo mane dak abangke government pen aron ateng ta lo dak a Karbi atum hemprek longle tik ke labang aphan ke seat ke peknolo lake. Kalang. Mo state longlok aphi pulote lake pekme. Pekme. Sita non ko pekno. Kalang. Lasi Karbi Anglong laso alamthe nelitum memorandum te pilo, lam ta ningjepiklo, apot ke nelitum aphan politicalize alam si nangpinchonglo, bang ajat along damsi jo, ya system ke lason pen vote jokri de. Sita ultimately abangke lake BJP ta phopo, Congress ta phopo, AICC ta pho, phorapetpo, lasi laso ke phorapet along ke dongve ta mathasi me lasi laso abang implement longle pusi nelitum abangke puthiplo. Kalang. Terang sangho neli, labang ke neli jongjung si kachini kangtungpik alam binonglo, nangli moment ta pulo nangli ke kecheng pen te, ASDC along si khei aphan karjap thep abang pulo. Lasi neli nangli along pen kachini kangtung abang ke lapuson lo. Diphu cholo pu aputhak nangli asapso thihek pen pachiniji ma? Diphu cholo ahut abang ke nelitum ke dak Hamren pen ta Diphu anta keng pensi kedam. Kalang. Keng pen kedam, nelitum mane Labangso Diphu cholo komantu aningkan si kacholo-iklo mate kedo-iklo? Exact neli ning avedetlo. Kalang. Athe movement si nelitum ke long standing movement si klem. Sami pasi. Diphu cholo ke isi movement lo. Oh. Karbi phurkimo along. Kalang. Lasi laso Diphu cholo kedo-ik nangkok alamthe aputhak abangke langdamlo pulote ASDC atum jot, Doctor Jayanta Rongpi CEM cholorlor ahut menmen chiklo 70 council nangphridaklo. Nangphridak pen aphi abangke nelitum ke mane practically methak adhok kam klem nangkok. Klem nangkok alamthe aputhak abangke nelitum aphan Diphu tang pedam longle. Bus pen le dam ta nelitum aphan nangpasun-et. Suppose nelitum ke bus ke nangnelo, keng pen le dam nang. Pusi Hamren pen nelitum Diphu keng pen kedam. Hadak nelitum amut menmen bang 340 arat tedam phun pen abangke. Bang 340 halabangso a-movement ahut. Wow. Ekeng pen kedam atum si la Ekeng pen si palelo. Kedam, kalang. Aphi abangke tebok trai atum anglo ke mane more than lakh of people si chetonglo. Laso pen aphi abangke latum council puthot nangchevoi thu nangkoklo. Kalang. Choro-ikpiklo Terang sangho nangliphan. Lasi neli nangliphan kejutsi karju mate kejut alamthe abang lapuson lo. Nangli non MAC election mate MAC kilik kachepahai ponji ahut, kachepate dunji ahut, nangli havar, nangli Socheng ahavar arat aphan kopi choningri-ikji? Neli ke Socheng arat aphan ke kachoningri lahelo. Pen kachethan ason thakthak si ladak puthot regional party vangthu the pulote Hemprek kehang ta kangtonlo, lapen abangke power ta cheroi pon-etlo. Lasi neli dak lo, laso alam si pu kangtunglo, je neli achu batai ta chedandun, Socheng pen. Neli hai-etlo. Haidet aphi media sa ready lo announce po, vote abang announce abang ulta aphi. Lasi lake pokpi nangver. Rat tong vote kejok pensi neliphan nangpehailo, sa pokpi nangver thip. Lasi non batai abang ke neli kechematha abang lason helo je sonsi ketheklong. Je BJP atum ticket kachithi. Congress ta BJP, BJP ta Congress. Mane atum banghini atum vote kachithi. Lasonsi theklong lapen song bong abang ke neli bang aphan kasorsa pu alam kali le he. Alangtum inut thurchot nangpo pulo ba Congress tame alangtum Congress binong monit pithuron hairem alam dopo. Sita ripak arjan malomso kachejordundet abang ke latum bhul piklo. Lake Martin Timung abang ke hai pu sita Congress pangtangte, rem pu ta Congress pangtangte, lake BJP bom lang non sita. Tangte Terang Song nangliphan choro-ik piklo, nangli apor kadure pen, nangli anam keso apor pen, nelitum Karbi Daily News a channel along chihut chipot ajai meklo apor nangchipidun apot nangliphan suri suri seng kangsam akardom pajir-iklo lapen hirjume pajir-iklo. Kardom. Kardom. Donmarli, pini chihut chiput angdeng abang ke lapu-an si kangton pon-iklo. Donmarli, non nangkeleji MAC kilik ahut nangli Karbi Anglong akanghon pen, Karbi Anglong kachinghon pen, nangli ning kehang mate nangli mesen ning kachetheklong asong japo aphan nangli anam keso avote pi pen pahaidun pen Karbi longri alir alor lapen Karbi longri arje kapachelarji, Karbi longri Karbi Anglong ser anglong kapamanji aphan nangli tame kengkam nangchejordun-iknon. Kardom.